bankada opozisaun KHUNTO husu ba governu atu labele politiza instituisaun ministériu sira. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, hato'o asuntu ne'e liuhusi intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, liga ho kazu Vise-Ministru Saúde ne'ebé fasilita nia oan hetan bolsa estudu iha área espesialidade iha Kuba, husi Ministériu Saúde. Oinsá governu nia avaliasaun dezempeñu ba funsionáriu sira ne'ebé servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares? Tanba tuir nia, loloos funsionáriu ne'ebé servisu to'o ona tinan 5 ba leten, ka funsionáriu ne'ebé preenxe rekizitu mak bele hetan bolsa estudu, enkuantu vise-ministru nia oan foin servisu tinan 2 de'it. Nia konsidera ida-ne'e diskriminasaun, tanba ne'e husu ba governu atu labele politiza instituisaun ministériu sira, hanesan Ministériu Saúde no Edukasaun. Ita la komprende haree ba avaliasaun dezempeñu ba funsionáriu sira ne'ebé maka servisu iha Hospital Guido Valadares. Iha ne'ebá ne'e la hatene, avaliasaun dezempeñu haree ba saida, de vez em quando ema balun ne'ebé maka servisu to'o tinan 5 ba leten ona, sira labele hetan bolsa estudu ne'e. Maibé ministra, vise-ministru nia oan, de vez em quando bá foin mak servisu tinan 2 de'it, la hatene avaliasaun dezempeñu ba sira-ne'e hanesan ne'ebé, bele hetan bolsa estudu. La signifika katak ne'e atu hakarak ba membru deputadu sira-nia oan ou membru governu sira-nia oan, lae. Hotu-hotu direitu hanesan, maibé mais ou menus preenxe rekizitus ne'e. Rekizitus ne'e merese para atu bá duni. Tanba ema balun ne'ebá servisu to'o be tinan 10, 15, la konsege bá. Mas ida foin bá maka foin tinan 2, servisu tinan 2, depois bá hetan uluk ida-ne'e, ita bele dehan katak ne'e diskriminasaun boot ida. Ne'ebé husu nafatin para governu ida-ne'e, ita labele politiza instituisaun ministériu sira hanesan saúde, hanesan edukasaun, labele politiza. Di'ak liu, uza nafatin ema ne'ebé profisionál servisu. Enkuantu tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, iha tinan kotuk, Vise-Ministru Saúde nia mane foun hetan ona oportunidade bolsa estudu foti espesialidade iha Kuba, no agora ninia oan feto hetan tan bolsa estudu hodi bá tuir nia la'en iha Kuba. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.